sa mga derechos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo, mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo, madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo, abangan. Happy Friday po sa Indogabos. Sa mga nag-aantabay po kaining programa kang Department of Trade and Industry, ang Usapang Consumer at Negosyo digdi po sa Radyo DZGB. Biyernes na naman po unyan mga ka-trade, kaya thanks God it's Friday, last day of April po unyan, April 30, 2021. Ini po giraray ang sa indong makakaiba, ang sa indong ka-trade asin ka-consumer si Bem Berango kang DTI Regional Office 5. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Digdi po sa muyang sa mga nagdadamog po nag-aantabay sa Radyo DZGB sa 729 kHz. Asin sa mga nakaantabay man po nakatutok sa Facebook Live kang DZGB, sinishare mi man po ini sa muyang DTI Region 5 Bicol page. Maray na aga po sa Indogabos. Igwa man pong naga-text sa kuya, naga-message, nagdadangkog man da po sinda sa indang mga lunadan. Kaya igigreet ko man po sinda, so mga nasa kanya-kanya pong lunadan. Diyos maray na aga po sa Indogabos. Welcome po, giraray digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo digdi sa DZGB. Ano po? Okay, so dai po kamo magliwat nin istasyon kasi taod-taod po bago magtapos ang satuyang programa, igwa kaming itataong trivia question para sa Indo po Gabos. As in, iyan po papangganahan po nindo ki 300 pesos worth of gift certificate. Okay? So, magantabay po kamo sa laog nin sarong oras hanggang alas 12 po kita nin udto. Digdi sa Usapang Consumer at Negosyo sa Radyo DZGB. Ano po? So, ngunya na aga po, igwa kitang importanteng pag-uurulayan. Ang tema tapo ngunyan or ang topic tapo ngunyan itong pinakabago na nagluwas na Department Administrative Order, pinaluwas kang DTI. Nag-take effect pa lang po ito kang Friday. Ini pong Department Administrative Order na ini, ito pong DAO 21-03 or itong ano nga ni ang by the way, ining pag-urulayan tangon yan, kaya napapanahon ini kasi talagang kadakol kaming mga nare-receive na reklamo manunungod digdi sa issue na ini. As in, talagang kinakaipuhan ining dao na ipaliwanag ta sa satuyang mga paraantabay, sa satuyang mga ka-trade, as in mga ka-consumer. Ano po? So, nag-aantabay po, pwede po kamo maghapot sa text, via text, pwede man po sa Facebook. Ang text po na pwede nindo, ang number po na pwede nindong i-text ay 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. So, day po kamo mag-alang-alang ha. Halatun ko po ang sa indo mga kahapotan, as in kung igwamang kamong mga gustong ipaabot sa samuyang opisina, welcome po na i-text po nindo duman sa number na tinao ko. Okay, so ang bisita ta po ngunyan, permita po ini nakakaiba, digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, dahil siya po ang may pinaka siya ang pinaka maray na
personahe kang DTI na makapag-explicar sa tuya manunungod digdi sa pag-uurulayan ta po mo niya na aga. Ipamidbid ko na po sa Indo, daing iba, kundi po ang samuyang Division Chief, kang Consumer Protection Division, kang Regional Office 5 sa DTI, si Mr. Joseph Ranyola. Sir Joseph, would you like to greet po our listeners for this morning? Good morning, Ma'am Bem. Good morning, mga katrade. Good morning sa mga nakaantabay kining programang Usapang Consumer at Negosyo. Actually, day man ako mataram na it's nice to be back kasi permi kuman giraray na ang dadangog pag-aaga so mga pangyayari sa mabatag ni Sir Henry pagkatapos so mga punchline ni Sir Ma. Permi kitang nakantabay man digdi. Talagang takulo ng mga pangyayari sa Mabaka na nananangwe ko hindi sa stasyon na ini. No? Okay. So, yan, Sir Joe, ang pag-urulayan ta sa mga pangyayari man sa Mabaka. Nalingawan ko sa title ka ining DAO, tabi, Sir Joe. Ining DAO 21-03 of 2021. Ano po? Ano nga ni ini, tabi, Sir Joe, na DAO na ini? Ining DAO 21-03 it pertains duman sa guidelines na pinaluwas kang DTI with respect to the payment options on the purchase of consumer products and services. Ining sa mga kung anong klaseng mga pagbayad na dapat na makapagpili ang sarong mga konsumidor sa pagbakal kang sarong consumer product o serbisyo. Okay. So, ini tabi, Sir Jo, na ining dao na ini, Sir Jo, nagpaluwas ka ini ang DTI? Ano ang legal basis po ka ni? Ang pinakaano kay ni maski sa tuyang sa 1987 Philippine Constitution, napapalog po ini na minsan sinasabi duman sa lalong-lalo na duman sa Section 6, Article 12 of our Constitution, it is clearly stated there that the use of property bears a social function and all economic agents shall contribute to the common good, individuals and private groups, including corporations, cooperatives, and similar collective organizations. Sabi niya that shall have the right to own, establish, and operate economic enterprises, subject to the duty of the state to promote distributive justice and to intervene when the common good so demands. It has been reported, Ma'am Beth, na takulo ng mga maski sa DTI Regional Office 5, sa tuyang mga provincial offices, dakulo na nagrereklamo na may mga tindahan daan na nagpapabakal once na mabakal na sindaki sa rong consumer product. Ang pigtataramda sa inda na dahil sila nagpapabakal na cash. Pagkatapos ang gusto nila installment lang. And it so happen na maray nga ni na every time na iarapudan tama na ini kung nga ta anong base yan indo bigla na sa nang dahil padigdiyan na nga ya sir tapabakalan mi nga ya. Gusto mi ang iba naman pigre-repair mi sa local government units which has jurisdiction over this also of this business establishment. Tapos, sabi ko, ang mga permit kayan magpabakal. Di man tinaram kung anong klaseng pagpabakal. Once na magbabakal, gustong taramon, ano baga mambem, permit cash. Okay. Pagkatapos, may nag-iirim po sarda, installment sa nadam. Nagluluwas lugod, ang permit man sa magpabakal mo niya, nagluluwas lugod, nagpipinance na sinda. So dahil ini kang Department of Trade and Industry, and I think it's not only true digdi sa Bicol region, maski sa iba pang runa digdi kang Pilipinas, na ano man ini, na kadakol na araw kayo problema, kung kaya't nagpaluwas specific na guidelines ng Department of Trade and Industry manungod sa pangyayaring ini. Yung garo po ang pinakaanoan kay ni Ma'am Beb. Siguro, buda, nasa pandemya baga kita, since nasa National Health Emergency kitang ngunyan, pagkatapos, saro sa mga pigano kang the World Health Organization and also with our Department of Health, na kung saro sa pag-counter, sarong action or ladang para maano tayo ni. Yun na nga nitong ma-restrict sa movement, ma-restrict sa para iribahan, na kung sain, takulong gustong magbakal ki gamit, na kung sain, para makaiwas sinda digding na ma-infect kay ning virus. Oo. So,
Dakulon sa nagbarakal ki bisikleta, dakulon nagbarakal ki motorsiklo. Na kung saan, iniining sektor na ini, kang negosyo, ang kadakla ng mga pangyayaring araw kayo na nag-impusar na installment only. Na kung saan, pag minaluwas, it is unfair and unconscionable on the part ng consumer. Kasi may kapasidad man pala magbakal na cash, gusto pa nilang mas mag-interest pa. So, nahiling ini kang Department of Trade and Industry, kaya nagpaluwas kayo ni pong administrative order na mas specific. Okay. So, siguro, Sir Joe, sa tuyang didiskuti ron, itong mga, itong mga salient points or salient provisions duman sa DAO na pinuluwas kang DTI. Igo duman na mga importante kitang dapat tukaron para sa kaaraman kan sa tuyang mga ka-trade, mga ka-consumer, especially itong mga motorcycle dealers, asin man so gabos na mga konsumidor, igwaman sin daligding stake sa tema na ini. So ano ito, Sir Joe Tabe, na dapat tang ipasabot? Enot, ano ang enot na pinaka-importante? Lalong-lalo sa motorcycle dealers. Naligaw ko kasi bago na pigiling may suporsyento kang mga reklamo manungod sa bagay na ini. 95% of the complaints na piglad sa Department of Trade and Industry ay laban duman sa mga motorcycle dealers. Talaga pala dakulon. Dakol. Lalong-lalo na kung talagang gari ata nag-iiwas na ngani sa para maiiwas nila mga sadiri nila para sa naday maapektuhan kining ma-infect kining at tapos kung dumampal gud sa ito na kung sayin makaano talaga makaraot kibuot lalo na sa parte kang mga sarong konsumidor na kung sayin na mas mapapasilan pinadipisilan paninda. Sabi ko gari bako ini nagaano duman sa whole of nation approach na pagkatapos we hail as one na mga principles na pipaluwas tangon yan. Kahit nga, ngunyan sapot mo po, Ma'am Bem, tama ka po, may mga guidelines na ngunyan na pinaluwas, na specific guidelines with respect to this mga gigibo kang satuyang mga business establishments na nagigibo kay ni. Okay. Ang pinakasaro duman, ang importante, alos gusto, ko po, Ma'am Bem, medyo may kaurala ba, pero tawantang panahon para ma-explicar tayo ni sa satuyang mga ka-trade, sa mga naghihinan nyo ganyan, ibig sa Bicol region. Ang inot, sinasabi dyan na it is prohibited to impose an installment-only mode of payment. That is then the rule. Okay. So, bawal po na na sinda na tataram impusar ninda na, ining tindahan na ini dahil nagpapabakalin cash, installments na. Okay. Bawal po yan. Bawal. Okay, sinasabi dyan sa DAO na yan na bawal, Sir Joe. Nata, Sir Joe, tabawal ang installment only bilang mode of payment. Sige daw. Pigbawal po yan. Kasi kung may kapasidad man sa nang magbakal nin cash, ang sarong konsumidor, nga ta kinakaipuan niya pang mag-installment. Pagkatapos, aranta naman sa installment, ma-charge na naman ki mga charges, ma-charge ki interest payment, na kung saan mas napapadipisilan ang sarong konsumidor. Pwedeng mapadipisilan. Kung ang installment man makapapasil yan sa konsumidor. Makapagian. Kung halimbawa, dahil man kapasidad ang sarong konsumidor na magbakal in cash, so pwede itong installment. So ang pigbabawal, installment only. Okay. Ngunyan, itong cash only, dahil man ito pigbabawal. Kung ano sila, kasi ang business nila is selling. Pagkatapos, kung naging pusar silang cash only, okay lang yan. Definitely, it is then na obligasyon man yan kang konsumidor na maghanap siya ki ibang establishments na makakapagtao ki installment only. But sa parte man kang tindahan, bawal sa inda talaga. Ang pinagbawal lang, itong installment only option na pig-impusar kan sarong business establishment para sa satuyang mga konsumidor. So, dapat the consumer should be given an option to pay in cash or installment. Or pwede mang kombinasyon. Pwede man nga magbayad sa 50% cash. Okay, opo. Alimbawa, nagtaram sila na may program ang kuminsan ibang establishmento na
good as cash. Pero ngayon, ma-down payment kang 50% and the ano ngayon should be paid within 3 months. Equal installments na in such a way na daing interest. Pwede man po ito. So, ang nangyari baga, it's a combination. Or, nag-cash siya nag-down payment siya 50%. Pagkatapos, so 50% payable within kung pirang month, subject to the interest na ita-charge kang establishment. It is a combination. So, ang installment lang niya, so day niya nabayadan na i-less mo na sa down payment. So, sabi naman sa rule, ang pinakano diyan, installment only. Pag nag-installment only, nag-imposar sila, that is a violation of Republic Act 7394. Okay. Or itong tiyapuntang Consumer Act of the Philippines. So, that is then the rule na pinag-ano dyan. So, dapat ang konsumidor matauan nin option or pagpipilian whether na makabakal siya sa cash, sa installment, or kombinasyon kay itong. Oh, okay. Yan ang number 1 na magayon na pinaluwas digdig. Oo. Sir Joe, na-mention mo na saro itong violation duman sa Consumer Act of the Philippines Opo. Kasi po, 7394. Ano po? Tama po. Oo. Pwede ta i-state kung anong specific provision duman sa Consumer Act ang pig-violate? Ayo po. Nalalaw po ini. So, duman sa Article 53 kang Consumer Act of the Philippines, RA 7394, na kung sayin, we term this one as Unfair and Unconscionable Sales Act. Okay. Ang kayong Unfair and Unconscionable Sales Act na nai-relate naman ng gadigdi, kasi nai-relate man sa pandemic. Nakasabi na, because of the general conditions of the surroundings or the environment, araw kayo nangyayaring may pandemya, if a seller or manufacturer or producer, distributor, took advantage of the situation in which na-induce ang sarong consumer to enter into a sale transaction which is grossly inimical duman sa part kang sa consumer, and it is grossly unfair sa part kang consumer, it is tantamount to the commission of this particular provision of Republic Act 7394. It is unconscionable and unfair sa part kang konsumidor. Kasi, nahiling mo na nga ning may kadipisilan sa sitwasyon, talagang kaipuan niyang magbakal kimotor para sa haki niya na para iatod. Itong haki niya sa trabaho, oral daw, at maiiwas niya makatabang sa paglakop kayning COVID. Ngunyan, sinamantala ito kang mga tindahan, kang mga business establishment. That is unfair and unconscionable. Oh, so in other so, words... So, hindi po nahalaw ining dao 21-03 mamben. In other words, Sir Joe, parang saro ining pananamantala. Opo. Kang sarong business establishment. Okay. So, halimbawa, Sir Joe, di ba, ngunyan, sinasabi na dyan na bawal na iyan. Violation na yan duman sa Republic Act 7394, itong Unfair and Unconscionable Sales Act or Practice. Oo. Kung ang sarong establishment, halimbawa, may nagreklamo sa iya, pwede ba yan ireklamo sa tuya iyan, Sir Joe, sa DTI? Iyo po. Okay. Kung napatunayan, Sir Joe, na talagang nag-violate siya ka ito, ano ang pwedeng mangyari sa iya? Ano ang mga sanctions or penalties na pwedeng ipataw kang DTI? Iyo po. Ang nakakagmandigdi. Ang sanction na binasi man giraray sa Republic Act 7394. Okay. In which the Department of Trade and Industry, with respect to the violation of the particular provision na nasambitan ta, ang penalty dyan, ang minimum is 500 pesos and up to 300,000 pesos. Apwera po kaya, nakasabay pa duman, that the DTI can recommend to the local government unit concerned or where the business is located, na may jurisdiction sa duman, the closure of that particular establishment. Okay. So, medyo pala, medyo magabat-gabat man ang penalidad. Okay. Oo. So, halimbawa, Sir Joe, ako nagbakal ki motor, tapos ako pinabakalan ki cash.
pwede ako magreklamo sa DTI. Ang proseso, Sir Joe, pareho man sa nakang... As pareho Oo. po, in as much as it is a provision kang Republic Act 7394, it will be treated as a consumer complaint. Okay, oo, sige. Pero Ma'am Bem, kung halimbawa, dakulo nang nagreklamo, let's say, nasa diskresyon kang opisina, o kang provincial directors, na kung sa din sa jurisdiction nila, dakulo ng reklamo sa sarong particular establishment, the office can initiate a motu proprio action Okay. on that one. Na kung saan, Gustong pwede siyang sabihin? i-charge niya mismo ang establishmento. Si DTI So, mismo. DTI mismo ang magkaso. Duman, ang urwa lang kauna, ang violation, ang penalty na mai-impose, pag-araw kaya, hanggang sa 1 million na because ang basis ay itong EO 913 kang Department of Trade and Industry. So, iyan ang batas na nag-create kang opisina na Department of Trade and okay. Industry. So, it is within then the power kang provincial director na pwede niyang halimbawa, kumbinsiron niya sa mga nagreklamo, na mag-act as witnesses duman sa kasong ipaplansar na duman sa establishmento. So, ang i-charge, formal charge ang punta kayan. Ano siyang formal charge. So, for and in behalf of the kang Mga consumers. consumer, Oo. mahiro dapat ang provincial director. si DTI. Discretion niya po yan. Kung nahiling niyang dakulo na ang kaso, duman sa sarong establishment na ito. Okay, oo. Sige. Sir Joe, ito suinot na Iyon po, salient sarong- point duman sa DAO. Ano patabi, Sir Joe, ang pwede Ngunyan po, magaling po ma'am. Oh. Bako sa na po ito ang inanuduban ko niyan. In-address naman with ang mga kondisyones na dapat napapalaob sa kung halimbawa nag-opt sa consumer na installment payment ang gusto niya, ngunyan, ini ang mga responsibilidad or obligasyon kan sarong establishmento. Halimbawa, gusto kang consumer installment. Okay. Dapat, sabi niya, interest rate shall not be due unless expressly stipulated in writing. Dapat nakasurat ng ganyan. Diyan makakapag-aligar na na tinaraman ko na ngayon siya na 10% nga kada bulan ang ang interest in as much as installment payment. Dapat nakalaog yan sa written contract. Nakakalaog man duman sa rate, nakasurat nga. Okay. Another one, duman sa installment payment. Okay. The creditor or seller shall not collect advance interest for a period of more than 1 year. Kung minsan, may mga transaction sa installment payment po, Ma'am Bem, na tiga-advance na ninda. So, interest. Sa interest. So, tapos, i-staggered na duman. So, gari, ang minaluwas, compounded annually. Kung Okay. ang terms sa diyan, sa banking terms. Dapat ma-compound lang sa pag-charge kang interest sa yearly. Dapat an advance interest can be collected only up to 1 year. Okay. Saro po pa yan. Pangdutulo, the buyer should be informed of the other fees or charges due Okay. with respect sa installment. Na kasi may mga collection charge, legal charge. Minsan hidden yan. Hidden dapat, Opo, yan dapat itago. Dapat tama po. Dahil hindi itatago yan. Nakasabay pa yan. So, bako lang sa interest rate, pati sa fees and charges. Dapat nakasurat iyan na naipaliwanag na maray yan sa satuyang mga konsumidores. Another thing, Ma'am Bem, duman sa installment payment, dapat, sabi niya, the seller should provide the buyer with a copy of the instrument or contract evidencing the transaction. So, itong kontrata, pagkatapos itong, kung halimbawa, i-mortgage kang konsumidor itong produkto na binakal niya dahil installment, dapat tawan siyang kopya kay itong kontrata. Okay. Okay po. Pagkatapos, itong pag-repossess, pang-apat po sa installment payment, Okay. itong pag-repossess, kung minsan nag-default sa consumer, tapos nakakagngay duman na after 3 monthly installments na Na di siya nakabayad, okay. na-default na siya,
isa subject na ninda sa i-repossess ninda itong motorsiklo nakakadapat bagayan doon sa kontrata. Pagkatapos dapat i-require niya dapat required ang establishmento to observe due process with respect to repossession. Ano ang, Yun, okay. So ano ang policy? Ano ang nakalaag? Nakalaag ba dyan sa DAO kung noorin lang ninda i-repossess? Dapat, depende po duman sa kontrata. Depende sa Opo. kontrata. Duman sa mortgage contract. Dapat pig-express yan Opo. duman sa contract. Okay. Igwa pa, Sir Jo, manunungod dyan sa payment. Saro pa ining Okay. dakulao na ngunya nag-order na si Director Diggs Aguilar with respect to this one. Ang pinakaano talaga, number 3, duman na napapalaob. Tabaga sabi ta, with respect to prohibition on installment payment. Okay. Pagkatapos, with respect sa installment, itong mga nasasabi na papalob na conditions on installment payments must be, sabi ta, baga, maliwanag, Expressed. pinaliwanag, express, nakasurat, Nakasurat. and ipoprovide kikopya ang sa mga konsumidor. Ining number 3 na madali ining mahiling kang Department of Trade and Industry kung may violation man ng GAD ang sarong establishmento. They are now required to post the payment options. So, So, sa ikakag indang ninda- establishment. Ikakagninda so cash. Ano mga kondisyones sa cash? Siyempre sa pagbayad. Pagkatapos with respect sa transfer kang registration, nakakagdapat diyan. Pagkatapos, kung installment, nakapost man dapat the conditions na iimposar kang sa tuyang mga business establishments. So sabi, the posting of payment options is now mandatory sa mga establishmentong nagpapabakal kay consumer goods or services. So, iyo po ang babantayan dapat. Kasi madali lang ini. Once our monitors or our enforcers be on field, kasi ang instruction ni Director Aguilar is that padarahan kopya ining mga ini dawa bakung contactless i-email, itag sa Facebook, i-post na ini sa our respective their respective FB pages ining mga provincial offices. Ining DAO. Ining DAO. Opo. Pagkatapos as much as gibuan na way na makaabot ning God ini sa mga establishmento ini. Ta kung saan bigla na sa nagsigurong ma-order si Director Aguilar kay na i-verify na kung pig-comply. Baka pag day nag-comply, sabi ko baka difícil yan. Ta siyempre makakasuhan ning mga establishmento ini. And sa pagkasutang ini baga sabi ta baga permi ini na bako gusto ming padipisilan. Bako gusto naman garo kang opisina na padipisilan ining mga establishmento ini. Kundi para itama ninda ang sendang pagnenegosyo. Tabangan na may tama ang sendang pagnenegosyo. Okay, so iyan Sir Jo na diskutir mo kaso bago pa sana itong sumanunungod sa payment, Opo. Okay. Igwa pang saro kitang dapat i-point out or i-emphasize na yaon dyan sa DAO. Ano pa ito, Ay. Sir Jo? So, mataod-taod, ma-commercial kitang madali kasi mataod-taod isisingit ta itong manunungod sa warranties kasi pwede man po. related man iyan digdi sa tuyang pinaghurunan. So other than itong payment option, Sir Jo, ano? Ang napalog bang pagdigdi man bem with respect to complaints handling. Okay. and So manunungod na sanctions. sa complaints Kung sa'yo, handling. natukarta naman so Oo, with respect kaso sa bago. sanction. Oo. Sa complaints handling, pwedeng mag-charge ang DTI kay administrative case. Ito nang sinasabi tabagang motu proprio action on the part of our provincial officers. Or if there's a complainant na consumer complainant, the rules with respect, may igwa kitang DAO kaya na, so DAO 20-02 na pinaluwas last year man, kung paano i-handle ang mga consumer complaints, lalong-lalo na ngayon na nasa pandemya. Okay. Okay, so yun po ang pinakabagong Department Administrative Order na pinaluwas kang DTI. Specifically, ito talagang ngunyan pinaluwas dahil nga ni sa kadakol na nagbabarakal kimotorsiklo para makaiwas sinda duman sa crowd, para makaiwas sinda duman sa public transpo, sa diri ninda ang sa indang lunadan. Kaya siguro kadakol man ng mga establishments ang namantala. Kaya siguro talagang
nagpaluwas ka ining Department Administrative Order para igwa ng kakusgan ang DTI na mangdakop, bako man mangdakop kay itong mga business establishments na talagang gusto magbintahi sa satuyang kapwa. Ano po? Okay. Pwede kita mag-commercial madali, tabi. Okay? So, mabalik kami. Paghurunan ta itong manunungod man sa warranties. Kasi saro man ining issue na kadakol man ng mga complaints, manunungod digde sa samuyang opisina. So, mabalik po kami. Tayo, may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Okay. Welcome back po digdi sa mong programang Usapang Consumer at Negosyo. Kasubago po bago kita nag-break, na-diskutir ni Sir Joseph ito pong mga importanteng provisions duman sa Department Administrative Order 21-03 Series of 2021 na ang title po, Guidelines for Payment Options on the Purchase of Consumer Products and Services. So, kadakol ng na-diskutir si Sir Joseph, igwa pa siyang mga importanteng ipapahatod sa satuyang mga konsumidores, especially itong mga business establishment owners din, na nagtitinda o nagpapabakal ki motorsiklo. Sir Joe, ano pa ang importante digding dapat maaraman kang publiko? Iyo po, Ma'am Bem. Iyo po, Ma'am Bem. May inaano ako kaso, i-relate ko tayo sa warranties na Pero na kung saro pa duman sa installment options or payment. Kung halimbawa, nagpili ki installment options, so napili niya, installment siya, mabayad sa by installment. Dapat mai-release man kang seller ang documents evidencing ownership. Okay. Ang nagkakaproblema lang po kay ni Ma'am Bem, ining mga sa motorsiklo, buda ining sa mga auto. Kasi these are special properties in which there is a law that governs this one. Itong motor vehicle law tayo. Na kung saan, pigi-implementar rin kag LTO,
Okay. Na kung saan, ang evidence kang ownership kang sarong motorsiklo or kang sarong auto is by way the issuance of a certificate of registration. Yun ang nag-evidence talaga kang ano. But Okay. then, kung installment, ang pagtataraman lang the release of documents evidencing ownership, ang tindahan, pwede man i-restro niya na duman talaga dapat sa nagbakal. Dapat, Maski oo. pa yan installment. Okay. Then, they have to provide them with a copy, maski photocopy kay itong ano. Certificate of Itong registration. certificate of Oo, kasi registration. binakal na ninda ito. Opo. O, dapat igwa na sindang kopya. Opo. Okay. Tama po. Sir Joe, natatadakulo na mga nagrereklamo sa tuya na mga konsumidor, nagbabarakal ki motorsiklo na maski fully paid na daasinda, dahil pa sa inda pigtatao. Iyo So, po. CR, buda so OR, ade. Iyo po, Oo, Ma'am nata. Ben. Anong explanation kayan kan mga motorcycle Ayun dealers? po. Ang ano po kayan, kasi nagkakaproblema sila bako sa registration actually, in fairness to the Land Transportation Police, because I'd been invited also sa mga seminars or sa mga dialogues with these motorcycle dealers kasi dakul nga ng complaints na they tulos na register, they tulos na ano ang sabi for as long as nayaw na kompleto talaga ang dokumento kung sarong behikulo, so mga requirements for registration, it will only take about 3 hours sa establishment, sa LTO. The most na yan, 3 hours. Kasi naka-experience ako kayo ni So nahahaloy. ang nahaloy, ining mga establishmento, baka ang mga papeles kang motor na pigdi-display ninda, na pigpapabakal ninda, bako pausay ang mga papeles kaya. So importation kaya, so sa highway patrol group na requirements kaya, dahil payaon sa inda. Kaya man, talagang di ninda na ano, kaya sabi ko sa indo, di ninggad nindo ipabakal ang sarong motorsiklo o behikulo na di pa man ayos ang mga ano kaya. Para sa motorcycle Opo. dealers. Kasi sabi tabaga sa mga rights, sa malawag na kita sa warranties. Ah, Saro sa okay. ang ano, saro baga sa ano, sabi baga kang provision kang Republic Act 7394. The law that should apply is the provision of the Civil Code of the Philippines with respect to warranties. And saro sa mga warranty na pigano ta diyan sa Civil Code of the Philippines is that na dapat ang nagpapabakal warrants that it can be transferred, the ownership of which can be transferred to the buyer. Yun kaya ang pinasabi tayan na kung saan appear sa hidden defect na warranty na pigataw dapat kang sarong nagpapabakal kang consumer product dapat igwaman pig-apod dyan na warranty against eviction, na kung saan, it can also apply sa mga special properties. Na kung saan, dapat, ang ipapabakal mo sana, so kaya kakatransfer mo talaga sa ownership. Dahil mo ipabakal, so dahil mo man sana kakatransfer, the obligation of the buyer is to transfer ownership. Ang obligasyon man kang konsumidor is to pay, magbayad. So, yun dyan ang kadaklan. Pero pigyanuan minay niya mga motorcycle dealers na bako pa usay ang papeles kang sendang mga merchandise. Na itong mga piga-require kang LTO, dahil pa. Kaya man, haluyo ni daw ma-register. Kasi sinalens na sinda kang LTO. Sabi nila, darahunin do digdi. Sisay nga nagtataram na it takes 2 months or 3 months for us to register those vehicles. Sinalens sinda in a seminar conducted by the Department of Trade and Industry, Albay Provincial Office. Tandang-tanda ko pa, tasaro man ako duman si resource person. Man, tarami man sa mga motorcycle dealers because talagang, yung manigan. Maski ako, I experienced that 2 weeks ago. Kasi may bid-bid akong nagbakal. Pagkatapos sabi niya, madali yun siya na ngayon. Nabakal nila ng alas 3 na hapon, dinara nila sa LTO, bago duwang oras na, na-register sa LTO. Pala. So, may mga establishmento na usay na talaga ang mga papeles. Bago nga nag-plug retreat, ta Friday na-register, nga lason man so kabidbid ko, nagbakal. Kanya ako
mari talaga niya ako, tutukan talaga niya ako. Di So ako gustong nag-protect sabihin, sa LTO. ang problema palan talaga, bako man sa Bako sa LTO, duman sa mga motorcycle dealers na nagpapabakal ki mga items or halimbawa motor na bako pa man No, husay. po yan. Kasi no, nag-handle pa akong mga consumer complaints, ma'am, baby. Human. Pag yaw na dyan during the mediation conference, pagkatapos, Oo, kasi kadakol na minarason nagreklamo. talagang yaw ng, sir, ang problema ngayon paano sa LTO? Ikaw kota ka dyan. Gusto mo niya ako apudan ko sa taga-LTO na, no? Kung sabi mo ang problema sa LTO, minarukro ko na garin manok bagag na. Kasi yaw talaga ako sa seminar kito kung yaw sa taga-LTO na nagtaram siya. Ngunyan, ako mismo na, sabi ko baga, 2 weeks ago, naka-experience na ako. Oh, so siguro ang advice ta Sir Joe sa mga consumers daisin na magpayag. Oo, 'di ba? Kung dai pa kasi igwang mga nagdidiran sa opisina na pirang bulan na daasin da bayad, fully paid na dai pa ninda nakakaptan. So CR or Certificate of Registration. So dapat daisin da magpayag Ayo po. Or so, agad nun so, mariregister na talaga ka. Or kung halimbawa Kaso lang yun, ma'am, kung minsan, pagpaparapatubod ba ng consumer na, sige, madali oras na ngayon. Within 7 days ngayon, ma-register na ngayon. Pagkatapos, aluyo na. okay, So, that is deceptive. deceptive. Kasi oo. you were made to believe na Yes. madali ang registration, that they can easily transfer the ownership to you. Pagkatapos, daiman pala. That is a Okay. misrepresentation. Oo, deceptive, still violation naman sa Opo. Republic Act 7394. Oo. Okay, so initabi Sir Joe na pinag-uulayan ta inibagang pinagsasabi tang dao na bagong pinaluwas kang DTI. Sabi ta kasubago, naga-violate ini kang 7394 Iyo po, Ma'am Bem, kasi nahapot man ini. Anong pinaka-basis nga kini? Sarong abogado man ang nagapot nito, kang paradiliskutiran man ini. Kasi nagpaluwas man kay ni kay Klarado man talaga niya ako. Kasi na ini halaw duman sa probisyon Okay. kang Republic Act 7394. Okay. So aside duman sa constitutional provision with Yes, respect to the selling of merchandise, yaon mismo sa Republic Act 7394, there is a specific provision. Itong tinaram ko baga, Ma'am Bem, na Unfair and Unconscionable Sales Act. Ining mga pigigibo kay itong naumbita na pigbabawal digdi sa DAO 21-03 are examples of Unfair and Unconscionable Sales Act provision under Republic Act 7394. Oh, so ito ang pig-violate So niya. another legal basis po ini. Okay, other than the Other than the Constitution. Constitution. Okay. So ining Republic Act 7394 na ang title kang Title 3 yan, Title 3 Article 52 gayudaan. Opo. Unfair and Unconscionable Sales Act or Practice. Okay, so siguro Sir Joe, na-diskutir ta nagabos itong manunungod digdi sa DAO, Opo. kung ano ang dapat tandaan kan sa tuyang mga consumer, igwa na sindang kakusgan na talagang magreklamo sa Department of Trade and Industry kung sinda naka-experience siya pakiarog kaining mga business establishments na dahil nagpapabakal ki cash. Okay. Manunungod naman Sir Joe sa warranties. Siguro ito na-mention mo kasubago, isingit ta sa warranties, especially digdi sa bako sana siguro general ang policy kang DTI or under the Consumer Act of the Philippines, ano ang sinasabi about warranties? Sinabi po, Ma'am Bem, kang Consumer Act of the Philippines, the law that should apply, sabi ko, itong provisions on warranties duman sa Civil Code of the Philippines. Sa Civil Code of the Philippines, may tuluyan na na warranty na pigataw. Inote itong warranty against hidden defect. Arap ta na bagang warranty na it is any affirmation or fact na attributed to the sale of a product. Pag sinabi niyang magayon yan, it's warranty. Okay. Pag sinabi niyang pangkarigos mo yan, pampaputo yan, dali yung warranty. Warranty yan, okay. Pampagayon. Igagamit mga babae. Kaya, So, yan. oo. That's warranty. Ngayon, sabi niyan, ang warranty ang pagsasabi naman, nag-emphasize duman ang Civil Code, warranty against hidden defect. Ano hidden defect? So, gustong taramon kayo ni ma'am, a defective
during the consumer sale transaction, the product is already defective, but it is unknown to the buyer and unknown also to To the the seller. seller. Okay. Kasi kung aram ng kang seller na depektibo, Siyempre, ay ganyan panluloko naman. na ito. Oo. Deceptive na ito. Panluloko po ito. So ito po, yan ang na kung saan dapat may warranty pigata o there's an implied warranty as to hidden defect dapat. So, gabos na brand new na product, dapat may warranty against hidden defect. Another one na warranty Yan. Itong sabi ko kabasubago with respect sa special na property, so, warranty against eviction. Lalong-lala kung minsan sa daga, nagbakal ka house and lot, dapat may warrant, ang seller, warrants, na dahi niya maibig. So, property binakal mo. Binakal mo, dahi ka mapapahalik. Okay. Kasi, ikaka-transfer ng guns owner. Sa In the same manner sa motor vehicle. Pagbakal ni motor. Okay. At sa motor vehicle pala, madam, ma'am Bem, ang nagkakaproblema ko minsan ng mga establishmento kung nagpapabakal ki second hand na product. Oh, yun. Iyo po. Kasi yung motorsiklo. ang aram ko pag pag second hand, Sir Joe, gari dapat ang warranty ka yan expressed. Opo. Tama. Opo. There is no implied warranty Oo. on the sale of second-hand product. Yes. Oo. That is the general rule. It has long been decided by the Supreme Court with respect to this aspect na ang second-hand na produkto, ding implied warranty. Not unless expressly given by the seller. Kaya kung halimbawa nagbakal ako ki second hand na produkto, wala man iyan ki implied Opo. warranty. Kung halimbawa ding tinaram sa imong warranty, tinaraman sa imo na second hand na yan, dahil na po yan. So wala ako kaya nahabol. Dahil- Halimbawa, naraot. Pero Pagkatapos, pag tinaraman kang tawan mi kang yung warranty on the 7 repair days. service. Oo, service. service. Kung may route kayo sa servisan mi, pero sa parts bala ka naman. Oh. So that's also a warranty. pero Sir Joe, expressed, Opo, paano ko iyan expressed. i-contest? Halimbawa, dapat ako, gusto kong dapat i-caution ta dapat ang mga consumers na dapat sa pagdagbakal sindang Second hand. kung gusto nilang masiguro na talagang may warranty, mas pinaraman sinda, dapat ipasurat ning daduman sa any document sheet of evidence. paper. Opo, na nagpapasabi na talagang Oo, pinaraman kasi sinda. pwede ako kaya na Nigaran na lang. nigaran. Opo. Oo. Na dahil man ako ka nagsabi, ano ang kakusgad mo na Oo. nagsabi ako ka. Tama. So dapat importante na maghagad sindaki document manggiraray. Oo. Maski pa yan second hand. Okay. Tapos tinawan silang warranty. So nagkakaproblema man ba sa mga second hand kasi mga repossessed units baga. Yes, oo. Katapos siguro dahil naman nausay so repossession na documents with respect sa mortgage schedule, dahil hindi napapirma sa dating nakarehistro na pagkapuyan duman sa first buyer, dahil na nila nabubukod sa first buyer, paano pa nila ikakatransfer yan duman sa second buyer? Yes, oo. Ngunyan, minaluwas po yan. Kung pinatubod nila, matatransfer mi ngayon after 3 months, medyo pigugusay mi ngayon, nasa bangko ngayon, so pabayas ka. Kung dainin dan matransfer, ang nangyayari yan, minaluwas, nagdesisyon na kayo ni, dakulo nagdesisyon kayo ni, minaluwas, deceptive man giraray ito on the part kang na nakumit kang tindahan. Kasi pinatubod niyang matatransfer, dahil man pala, niloko. Okay. Violation manggiraray. So, sa pong warranty yan. Ngunit, ikadawa na ito ba man, so, warranty against eviction. Ini pangtulong mambem, din na minaloog sa Department of Trade and Industry. So, warranty on the merchantability of the goods or the consumer products or services. Yun po. Pangtulo yan. Sabi tayo, warranty against hidden defect, Yes. warranty against eviction, then warranty on the merchantability of the goods or the consumer products or services. Na kung say, nagkaigwang mga provisiones ang Republic Act 7394 manong utigdi. Okay, with respect sa pinaluwas sa kang Department of Trade and Industry as well as the other implementing agencies kang Republic Act, ang pinaluwas ta dyan na may regulation na dapat sa warranty pag dapat klarado kung the terms and conditions nakasurat, ano ang responsibilities kang warrantor duman sa warranty, pakatapos kung ano-ano ang rights kang consumer with respect sa warranty, pakatapos
kung ano-ano papaano the process as to how can the warranty rights of the consumers can be processed. Na kung saan ang tindahan in most cases sa mga produkto, ang manufacturer is kung nagtaong warranty sa manufacturer, pagkatapos in the seller, sabi talaga, in contract of warranty is just an accessory contract. The main contract is the contract of sale. Nakadukot lang yan eh. Pagkatapos mambem, tiga-assuran man sila kang mga manufacturer kayan. So, but then, nakakagdan duman sa Consumer Act of the Philippines that the obligation kang seller, kung aron kayo na case, na may warrantor talaga sa manufacturer, is to see to it na ma-assist niya ang konsumidor in the enforcement Of the warranty warranty. rights of that consumer. Sir So, Joe, i-assist niya. Oo. Sir Joe, dyan naglalaog, Sir Joe, ang kadakol na mga reklamo Iyo po. kang mga consumers. Iyan ang dakulo na nakaka-inkwentro kong mga kahapotan, digdi sa tuyang Facebook page baga. Kadakol kayo naghahapot o nagreklamo sa tuya, na halimbawa, nagbakalsid na sarong refrigerator. Opo. 'Di ba? Ang brand ngaya is halimbawa Sony, halimbawa, no. Tapos pag dumanin na sa binakalaninda, ito ang pigsasabi sa inda, Daron mo na, bala ka na nga magdara kaya? Nabako man niya kami sa Sony nga, dapat niya sa Sony, araw-araw kaya. Ano ang gibuhon ta kayan? Or ano ang gibuhon kang That sarong is then the konsumidor? time na may violation na lugod sa tindahan, madam. Okay. So, violation iyang kantindahan. Kasi dapat, nakakagduman sa law. Oo, i-assist niya. Consumer Act, assist. Without cost on the part of the consumer, i-assist niya. Itong pagbala ka na, bako man yan assistance. Okay. So, dapat, ang sarong konsumidor, aware man kaya na kung in kaso, maka-inkwentro siya kay arog kaya na para tinda or na tindahan, pwede siya magreklamo. Kasi violation na ito kang Kasi seller. nakakagduman. In the enforcement of your warranty rights, dapat ang inot nagigibon kang consumer is to go back where you made the purchase. Yes, okay. So, siguro minsan, Sir Joe, iyan ang gari nami-misinterpret, nami-misunderstood kang sa tuyang mga business establishments. Opo. No, Tama. paguna gayud ninda, dahil nasindang kayan. Ikaw po sindang kaya. igwang i-assist ang ninda sa pagkain. consumer. Oo. Yung nakakaglag sa Ta- Kaya man sinda talaga primarily liable. Nagiging liable ugod sinda dahil sa ginibo nindang ito na para kanagay kan sa buhay mo. Duman lugod sinda nag-violate. Oh, Dahil okay. itong Yun ninda, ang isasabi ko. it's a Akala pera. ninda, bako sinda liable. Tama po, ma'am. Oo. So, yun, duman Pero malimit na po yan mangyaring malimit na kasi yan. because of our advocacy program Oo, sa mga kasi siguro na naman sa mga bira na Nagpapa-seminar akong man kita sa naka- mga business establishment Opo, sa mga owners, complaints, manunungod. opo. Yes, oo, okay. Sir Joe, medyo na kita, madali na ang satuyang oras. So siguro, the trivia question, ready na po kamo sa trivia question. It's already 11:57. Okay. Iti-text po nindo ang simbag, tamang simbag sa number midigdi 0999-883-1471. Kulang talaga ang sarong oras sa tuya. Dahil pa nga ni tapos maray sa warranty. Sir Joe, dakol pa kitang dapat, sa masunod naman ng mga episodes kang usapang consumer at negosyo. Okay, so, ang tamang simbag, itatao po nindo sa, or iti-text sa 0999-883-1471. Please identify yourself as in kung taga-sain po kamo, isabi po nindo. Okay. Ang trivia question, ano po ang pigva-violate na provision sa Consumer Act of the Philippines? Kaini pong pinag-uurulayan tangon yan na itong sinasabi ta na installment only, bawal po ini. So, sabi kang Department Administrative Order, bawal ini kasi sabi sa Consumer Act of the Philippines, igwa duman na provision na kung sain pigva-violate kang mga business establishment owners kung sinda habo magpabakal ki cash. Okay? So, sabihon po nindo, i-text nindo duman sa number na tinao ko kung ano itong provision sa Republic Act of the Philippines or itong Consumer Act of the Philippines.
7394, Republic Act 7394, anong provision ang pigva-violate? Okay, so yan po ang samuyang trivia question. Sir Joseph, habang naghahalat po kita kang tamang simbag or habang pighiling ko po kung si Say Digdi ang nakasimbag na tama or nagsimbag na enot, igwa ka pa pong gustong ipaabot or sa tuya pong pagiromdom sa satuyang mga ka-trade, mga ka-consumer, so mga nag-aabang po sa tuya ngayon sa programa, asin po sa mga business establishment owner. Sir Jo, go ahead po. Okay. Sa liwat po, Ma'am Bem, gusto ko pirming parumdumunan sa tuyang mga konsumidor, pati man ang sa tuyang mga business establishment owners. Na in whatever undertakings na piglalaugan ta, let us all be responsible. Being a buyer, kaya nga ni, sabi mga, sa mga konsumidor, magdangog lang nido, abangan permin nido si Ma'am Bem. Diyan, bako siya makasawa, magiging pagdangog ng boses. It pays to know your rights. And that is being a responsible consumer. Na dapat aramuan sa indong mga diretso, aramon mo, pakatapos, ang nahilig ko sa programa. Pag may katwiran, ipaglaban mo or i-assert mo. Kung minsan ining mga diretso, ining mga pribilhiyo, minsan di man inibasa na sa ng titurol kung minsan, dapat talaga ihahagalon tamat. Pero but then, yaon pirmi ang Department of Trade and Industry na kung saan matabang sa pag-empower sa Indo. Okay. Sa advocacy. Ngunyan, sa mga business establishments man, I always remind you with this one, na bako kami yaon ang Department of Trade and Industry. Bako yaon para panipisilan kamo o kastiguhon kamo. Bako po, regulation is doing business right. Ang pagregular mi sa Indo, gusto mi kamong matabangan para matama nindo ang pagbibusiness. Much as we would like to protect our consumers, gusto mi man na mapagtalubo ang mga negosyo nindo because arami man na nag-generate employment, nakakatabang sa tuyang ekonomiya. Pero mas gusto ta na itama ta ang sa tuyang pagnenegosyo para lahat happy. Okay. So, salamat na dakulaon tabi, Sir Jo, sa oras giraray na tinao mo, hiniras mo digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo sa DZGB. Okay, so may winner na po kita sa kadakol pong nagtirex digdi. Siguro ang ano ko digdi, Sir Jo, ang reading ko bago pa kita nagtatao kang trivia question. Nag-uukod na sinda kung ano ang ihaputa. Kasi ang kadaklan na simbag nindo digdi, so title kang dao. Yan. Kaya igwaring sarong na text na tama sa pira ini, 12 nagtext. Sisa na tama. Ang tama, congratulations po. Siguro ka, ini ni Sir Mar, ni Kuya Mar, kababanwa ni Kuya Mar, si Miss Shaira Baltar. Congratulations po kay Miss Shaira Baltar, kang Santo Domingo, Albay. Iyo po ang nakakuha kang tamang simbag sa samuyang trivia question. Ang simbag po, Unfair and Unconscionable Sales Act or Practice. Iyo po ito ang provision sa Republic Act 7394, Consumer Act of the Philippines, na pigva-violate po kaining pinag-urulayan tangon yan. Okay, so to Miss Shaira Baltar, ang ginanahan mo po 300 peso worth of gift certificate. Pwede mo pong i-claim ini sa samuyang opisina sa DTI Regional Office 5, 3rd floor, Albay Capitol Annex Building. Hanapon mo lang po si Miss K, okay? Sa kiraray, salamat Sir Joseph. Salamat sa mga nag-antabay. Salamat din sa mga nag-text. Sa susunod na naman pong Biyernes, mag-iiribahan po giraray kita, or sa 3rd and last Friday of May, digdi po giraray sa Radyo DZGB sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ini po ang sa indong ka-trade, ka-consumer, si Bem Birango, na nagsasabing, a well-informed and vigilant consumer is the best protected consumer. Maray na udto po sa indo ka, boss. Salamat!
Sa indung nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Gusto mo makatres dapat